Hi guys, for this video nagdulay ko di kaning grandma no. So, mo di ani ang part to kay sige kog kaano kapildi ato. Kay hadlok kaayo. So, karon ipadayon nato kay sige manggutag Brookhaven. Okay. Ando na kay hadlok kayo. Tara. Guys, balik ka sa. Oh my gosh! Na-stress ako ng dala ni. Bago pa gani, i-stress na. Okay. Oh my gosh. Ah! Umisa ka pa field eh. Pag kailangan pa ako practice, na pa na yung padlupad oh. Okay, come on. Billie Jean. 4% na ako guys. Nabangi. Okay. Pagkala na sa part 2. Okay. Asa pang tumagi. Kabayo. Sama ni. So, sama ni. Pwede naman suot. Dah. Boy. Come on, baby, come on. Ay! Oh my gosh. Gusto ko ng bumitaw. Gusto na Tagalog. Sabado. Come on. Saba pa ang duda. Okay, come on. Okay, na yung mga kauban, okay. Kisa ni? Princess 1, 2, 3, 4, 5. Me ba ni? Okay. Come on, Tra. Come on, princess. Sana all princess. Dali, princess. Ay! Princess! Okay, na ako ikauban. Na ako energy. Permente ng takano. Saan ba tamang manani? My gosh. May process lang. Naman to si princess. Ay! Princess! Asa bang ka? Ang bako na ako si Rabi. Piminta na dito mo pildi. Dito pro. Dito pro kami. Natigan ko for the opaw. Wow! Oh my God! Naglagot ako. Sarap. Naglagot ako. Oh my God. Asa man dito makaano di? Ay, dito kambak? Oh, kambak palagi. Oh. Jadi, princess. Na naman ikaw, princess. Kawan. Jadi, kaman. Nakapatan ko dito. Timinti na, takapilde. Part 2 na din. Gusto mo ito si princess? Jadi, princess, go. Hindi ko mo ano. Gusto na ko skip. Skip ko ron. Agot kayo. Gusto na ko skip. Oh my gosh. Gusto na ko skip. Okay, padayo na ito din. Come on. Okay.
namatay po tong babae. Si Princess to, ay di. Si Koday, Hayet, Hayet, Diga. Ay? Lebog yang oh my gosh. Di kali terkurat. Boy, oh boy. Okay, dari mo to. Okay, dari di ay. Thank you, miss, ha. Okay, nakabot ako, guys. Di makaano ba? Okay. Wait, na si ante. Okay. Give me the cookies back. Oh my gosh. Nasi Grandma Gama. Si Grandma. Oh my gosh. Okay. Give me the cookies back. Bye. Thank you, girl. You will be my girl. Where are my glasses? My girl. Kinala si Princess sa kapas ni Princess. Where are my glasses? Dito siya sa mga. Princess, pagdala Princess. You'll be my princess. You'll be my princess. Okay. Natulog si ante. Give me the cookies back. Tulog si ante. Hindi ta kabisag mo nito. Ante? Give me the cookies back. Ante. Hindi mo bisag. Makurasan pa lang pa. Bro. Wait! Okay. Oh. Okay, hala. Okay, padayon to ng part 2. Okay, request na bilis ako off nito. Come on. Baby, come on. Samuka ba? Okay. Hala! Happy taon to. Okay, dali na Princess. Kaya sabi mo kasi Auntie Dira, si Auntie Grandma. Laki. Nambak tayo naman latayanan dito. Okay, pwede na di mo latay dito. Ako na si Princess. Rata ka Princess. Francis. The Princess of Wall. Good. Piti ka si Princess. Aesthetic ka siya pangalan. Aesthetic. Hala! Okay. Show me story. Oh, I'm falling from cloud 9. Around the wake, I wish probably. Oh, it's suddenly. Oh, I felt so dawn. Always, oh, we fall. Oh, I don't know why. Busok na ako. Di ba masukot si For the Cute, si Uncle? Di ba masukot si Uncle? May raman. Charot! For the go. For the cute, go. Oh my gosh! Natak. Nyambak ko to. Okay, oh my gosh. Okay, pwede na mga. Sino tagkahatak? Kanina, sige tagka-kuhan. Namaste. Guys, oh my gosh. Represent na lang ko, guys. Represent na lang ko. Patayo na to ni. Okay. Oh, I'm falling from cloud 9. Out of the way, cool, we're from Ali. Oh, we're from Dali.
Okay, come on. Hold on. Lalaki man ko, guys. Di mo ko babae. Di mo ko girl. Boy man ko. Bakla tomboy. Sige ba, boy? Siya na ko. Okay, okay ra. Okay. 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 Yun sa diri. Okay. Saka ta diri. Saka. Saka ta. Diri. Okay, motor. Mag-race ko. Wing! Ano? Nataki. Na. Dipindot akong stop. Okay. Bawal dito ipindot ang stop. Diba kung pindot ang stop ako, stop ka. Kaya? Oh my God. Oh. From the way. Waiting na ni. Woo! My gosh, datak ka. Okay, steady kayo. Static. Yo me mendere. Yo me static. Woo! Dibuto ang vulkan. Oh my God! Papersenta lang ko. Patay na natin eh. Balag 2%. Oh. So guys, bagat mo sa part 3 guys. Kay kalabatan ako 2% na. So diri lang dapita akong vlog karon. So more to bye bye.